Başqa Avropa ükümetlerinde böyle haritalarda yañlış yazılar peyda olsa, biz bunı daa öyle etip, ebet, anda tatarlar yoq, musulmanlar az ya da olsalar da Qırımdan degiller dep bunı añlatmağa mümkün, ebet. Amma bu Poloniyada bir qaç biñ tatarlar yaşay. Mındaki musulmanlar, tatarlar Qırımnıñ işğali aqqında pek yahşı haberdarlar. Ve olar bizge daima qol tutalar. Men şimdi, bilesizmi, serbest işte adamlar aqqında, insanlar aqqında aytam. Eñ çoqusı menim dostlarım, ebet, Qırım bu Ukraina, Qırım bu qırımtatarlarnıñ toprağı dep sayalar. Amma müftiy taraftan böyle hatanı, biz bunı, men ali daa ümüt etem ki, bu hata dep, amma bu ümütler azaya, eskire ket-kete, çünki endi ekinci işte kün bitti, bu şey peyda olğandan soñ, ali daa bizim talaplarımız yerine ketirilmedi. Yani bir taraftan tüzetildi, diger taraftan ise soñuna qadar tüzetilmedi, dep aytmağa mümkün. Soñuna qadar tüzetilmedi, biz talap etkeni kibi tüzetilmedi. Çünki biz onı Rusiye Federatsiyası federasyonı yerine Ukrainanı qoyuñız dep talap ettik. Olar ise Rusiye Federatsiyasını başta alıp taşladılar, soñ ise Qırımnı bile alıp taşladılar. Demek, anda biraz köresiz, Rusiye Federatsiyası adınıñ ögünde daa Qırım dep yazı bar. Başta şeer, soñ Qırım. Bugün ise üyleden soñ Qırımnı da, Qırımnı bile alıp taşladılar. Bu añlaşılmağan bir şeydir menim içün. Onıñ içün biz, ebet, şimdi büyük elçiliknen bağdamız. Men büyük elçige, ambasador Deşçitsağa yazdım, onen bağdam ve dedim ki, o maña haber etti ki, biz, dey, Poloniya ükümetiniñ Dış işler idaresinen şimdi bağdamız, biz olarğa haber ettik, dedi, ve başqa yüksek seviyede turğan siyasetçilerine de resmiy şekilde de haber ettik, dep ayttı maña. Demek, endi bu vaqia, bu şey, bu mesele şimdi resmiyleştirecek.